مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقد قال الإمام المؤلف الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأنواره وأسراره في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: والذكر الذي، قال: ومن سره أن يذوق شيئا من أسرار الطريقة ويكاشف بشيء من أنواع الحقيقة فليعكف على ذكر الله تعالى بقلب حاضر وأدب وافر وإقبال صادق وتوجيه خارق. Maka pasèra orèng sè mabhunga dâ' orèng ponapa arep nyepcep pasèra orèng dâ' sèttong-sèttong. من أسرار الطريقة, dâri rahasia-rahasiana tarekat. Jhâlân nerros dâ' ka rennana Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويكاشف بشيء, bân èbukka' ponapa sèttong-sèttong dâri pan-bârnana hakikat. فليعكف, maka sopajâ, يعكف, ambuwâ pasèra orèng, على ذكر الله تعالى, atas dzikir dâ' ka Allah Ta'ala, بقلب, i'tikaf, maksudnya nahan abâ'. Jhâ' lepas dâri dzikir dâ' ka Allah Ta'ala, tapè بقلب حاضر, kalabân atè sè hadir. وأدب وافر, bân tatakrama sè samporna. È dhâlemma, enga' jhâ' lakar la Allah Subhanahu wa Ta'ala nèngalè. وأدب وافر, bân adab sè samporna. È lowar bâdânna atatakrama. وإقبال صادق, bân ngaddhep sè jujur. وتوجيه خارق, bân taujih ma'na jhughân ma'na وجه يوجه, mangaddhep padâ. إقبال ngaddhep, وتوجيه bân mangaddhep abâ' خارق sè mabeddhâ, èngghi, خارق mabeddhâ dâ' ka rintangan, nèka sè maksod. Walhasil, Al-Habib Abdullah Al-Haddad ka'dinto jhughân nyinggung bahwa dzikir asambhung kalabân pan-bârâmpan parkara bân istilah sè serrèng èsebbhut sareng para ulama, tarekat, hakikat, bân samacem. Kèngèng, orèng awam bânnya' sala paham tentang tarekat, hakikat, bân samacem. Sèstona sè tello' adâ' pertentangan. Bâdâ syariat, bâdâ tarekat, bâdâ hakikat. Syariat, tarekat, èngghi ka'dinto alat kaangghuy dâpa' dâ' ka hakikat. Napa hakikat? Ngennal Allah kalabân saongghun-ongghun ngennal. Sè maksod ngennal sènga' kèngèng, bânnè antarana padâ bi' aghâmbhâr antarana makhluk dâ' ka makhluk, bânnè. Èngghi bânnya' sè aghâmbhâr, èngghi. Sè abâyangngaghi ngennal ka Pangèran ko maksod aghâmbhâr, ghellâ' bisa masèttong. Bânnè. Nèka èngghi, para ulama, tarekat, hakikat, syariat sè ros-loros bânnya' manapa, menerangkan masalah ka'dinto. Tèmon bâdâ istilah dâri tab-kètab atau dâri ulama, masèttong bi' Pangèran, masèttong bi' Pangèran. Sènga' kèng bânnè bi' masèttong è antarana makhluk bân makhluk. Napa polè ajisim bân ajisim. Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' ajisim. Dhâddhi oca'na masèttong bi' Pangèran, bânnè Pangèran pas bâdâ neng atèna manossa. Adâ' masèttong dhâghing dârâ kalabân dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè, hasya wa kalla. Nèka fahamma Buddha. Aghâma lowar Islam. Èngghi. Sè ngoca'aghi masèttong kalabân dewa nèka nèko. Neng Buddha bâdâ masèttong menyatu dengan dewanya, maksudnya, mereka punya faham bahwa dewana manitis. Dhâddhi titisan dâ' ka makhluk. Maka sèngghân kadhâng èkoca' manusia setengah dewa, manusia setengah dewa. Bân samacem. Adâ' faham ka'dinto è dâlem aghâma Islam. Èngghi, titisan atabâ jhughân napa polè antar Pangèran bân makhluk. Antar manossa pon adâ'. Antar manossa sè èkoca' reinkarnasi nèka faham dâri aghâma-aghâma lowar Islam, dâri Majusi, dâri, napa, dâri aghâma Tionghoa, èngghi, atabâ ghellâ' sè èkoca' masèttong. Dhâddhi laghi' mon orèng ternyata matè, nèka errohna bhâkal muncul polè dâ' generasi selanjutnya. Bisa kabâlâna, bisa kèna potona, bisa ka orèng laèn. Muncul polè neng alam selanjutnya. Anèka paham salah. Bân sebagian kelompok Syiah andi' paham nga' ka'dinto. Kelompok Syiah, dhâddhi nèka keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, polè dari napa? Dari pemahaman sè bhendher di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan keluar dari akidah Islam secara umum. Dhâddhi sè èmaksod sèttong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi artèna abâ' ghellâ', èngghi nganggep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa Pangèran ongghu. Karena bânnya' orèng nganggep Pangèran kèng coma lèsan malolo. Abhâjâng coma lowar malolo. Nèka sè èmaksod sareng ulama ahli tasawuf. Artèna, apa Pangèran, ko' apa Pangèran ongghu ka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matana, apa Pangèran dâ' Pangèran kalabân andi' artè bahwa socana ghellâ' lo' ngalakon kalakowan kecuali sè èparènta Allah. Nèka sè èmaksod èngghi dâpa' dâ' ka rahmatta Allah, dâpa' dâ' ghânjhârânna Allah, dâpa' dâ' karennana Allah, dâpa' dâ' pangalebur Allah. Èrèngkes bi' ulama, dâpa' ka Allah. Bânnè dâpa' ka Allah, bâh, masèttong bi' Allah bânnè. Enten dâpa' dâ' sèttong pangkat sè kèya malèbât pangkat ka'dinto manossa èkaleburin bi' Allah. Dâpa' dâ' sèttong tingkat maqam. Sè dimma kalabân tingkat, kalabân akhlak, kalabân tèngka, kalabân tindak tanduk, kalabân kertek, kalabân niyat, kalabân himma, kalabân semangat, lowar dâlem bhâdhânna manossa kènto soccè kabbhi dâri bhârâng sè èdhukènè Pangèran. Nèka sè èmaksod dâpa' dâ' ka Allah. Artèna dâpa' dâ' rahmat Allah, dâpa' dâ' ghânjhârânna Allah, dâpa' dâ' ka orèng kènto makè odi' neng dhunnya. Èngghi. Bhâdhânna la pantes maso' sowarghâ. Karena neng sowarghâ adâ' maksiat ka Pangèran. Neng sowarghâ adâ' malanggar dâ' Pangèran. Orèng ghi' bâdâ neng dhunnya, tapè tèngka polana padâ bi' tèngka polana sowarghâ. Adâ' mabuk, adâ' ngènom, adâ' hasad, adâ' takabbur, adâ' rèpot bi' dhunnya, adâ' tertekan. Nèka sè èmaksod. Jhâ' sala paham. Bânnya' orèng awam sala, masèttong bi' Pangèran, masèttong. Artèna bhâdhân ghellâ' è'tikafaghi, lowar dâlemma coma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èmaksod masèttong. Bânnè masèttong padâ bi' pahamma lowar aghâma Islam sè èkoca'. Bahkan Imam Ghazali jhughân neng pan-bârâmpan kitab kènè'. Neng kitab, insyaallah, neng kitab sè abahas tentang Al-Asmaul Husna, asma-asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èbahas tentang dâ' remma pahamma Ahlus Sunnah wal Jamaah tentang apahamin asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè maha molja, sè maha tèngghi, sè maha agung. Nèka sè maksod, nèka sè èsinggung sebagian tentang hulul, tentang paham sesat sè kadhâng terjadi è dâlem orèng sè has-bahasan tarekat, hakikat, bân apa, bân syariat. Di intina, tarekat, syariat, hakikat nèka bânnya' orèng lo' paham. Sènga' kèngèng jhâ' pertentangaghi antarana syariat bân tarekat. Nèka pertama. Syariat bân tarekat nèka kodhu mèkkat bhâreng. Mon èkollè stabil tarekat bân hakikat, tarekat bân syariat, mangkèn la dâpa' dhibi' ka hakikat. Kor stabil. Lo' mungkin lowar malolo bhâghus, dâ', nèka, èngghi. Dâlem lo' bhâghus. Dâlem malolo bhâghus, lowar lo' bhâghus, lo' mungkin. Lo' kèra dâpa' dâ' karennana Allah, lo' kèra dâpa' dâ' rahmat Allah, lo' kèra dâpa' dâ' saporana Allah, lo' kèra dâpa' dâ' kacinta bân pangalebur Allah. Kodhu duwâ' stabil, karena bi' Allah lakar sè, napa sè ètekannaghi dâ' ka makhlukka, dâ' ka kabulâna, lowar bân dâlem. Sadhâjâna dhâddhiyâghi ibadah bân sè bâdâ ghânjhâr kabbhi. Ibadah akhlak dâlem, lambâ', sabbhâr, lebur ka Allah, lebur dâ' Kanjeng Nabbhi, lebur dâ' syariat, lebur dâ' parkara-parkara sè kewajiban kabbhi, lo' neng tinggal. Dan jhughân è lowar. Bi' Allah èwâjibhâghi jhughân èberri'in ghânjhârân. Bhâjâng, pasa, wirid, dzikir, maca Qur'an, amar ma'ruf, nahi mungkar, silaturrahim, sedekah, bân semacam. Jadi, kodhu secara, èngghi, secara abhâreng bân kontinu padâ ajhâlân kabbhi. Dhâddhi lo' mungkin, jhâ' nyangka mon bâdâ orèng mabhâghus dâlem malolo sementara kalakowan-kalakowan lowar lo' ètoro', ngako dâpa' ka Pangèran. Mustahil. Dâ' nèka jhughân orèng sabhâligghâ, kor lowar syariat ètto', tapè è dâlem lo' akhlak, bab atè, èngghi, nèka lo' èjhâlânnaghi. Muhal, mustahil. Nèka lo' kèra dâpa' dâ' karennana Allah. Nèka mostè dâpa' dâ' ka jhâlân-jhâlân sè laèn. Imma èbânè'è bi' jin, bi' sètan. Imma èbânè'è bi' dhunnya, imma èbânè'è bi' nafsu, bahkan nafsuna dhibi' kadhâng. Mangkana kaulâ èngghi ngajhurraghi masalah dzikir sampèyan sè ghâbâyâ tarbiyah, aghâbây pendidikan saarè samalem kènto. Secara umum, dzikir kor la bhâghus, kèng sèttong pessenna, niyatta bhâghus. Orèng bânnya' tapèngsor neng dzikir karena kadhâng niyatta lo' bhâghus. Karena sanèka congkè' kadhâng kèng terro saktèya sè adzikir. Kèng terro sogiyâ. Nèka mèr sè èbu. Bahkan nèka rintangan dâ' ka para auliya. Èghâbây rintangan bân èghâbây ujian sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari lem kètabbhâ adhâbuwâghi, rèng wali mon la tennyeng ka Pangèran, laghi' bi' Pangèran èberri'in ujian. Napa ujianna? Èpangabbher. Èpanètèr ka aèng. Èberri'in, la nèka padâ bi' en-maènan. Padâ bi' en-maèn na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè', mon èajhâr abhâjâng, bi' emmang èbânèn pèssè. Na'-kana' kènè', mon terro bhâjâng ngajhi, kadhâng èbânèn sepèda. La karomah nèka padâ bi' en-maènan. Dhâddhi orèng sè lebur dâ' karomah, lebur dâ' kasaktèan masih na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè'. Para auliya, para ulama lo' atolè kènè' bân nganggep ujian. Para ulama bi' Pangèran dâri istiqomah, sè adzikir, sè awirid, sè khoso', luar, dâlem, atoro' syariat, ajhâlannaghi tarekat bân samacemma, bi' Pangèran pas terros èpanyandher kadhâng. Èpanyandher hèwan nè'-kènè'. Kadhâng bâlâng, kaulâ èutus bi' Allah, kaulâ èpakon bi' Allah, mon kasokan kaulâ dhâddhiyâ emmas, marè juwâl bi' sampèyan. Ronda. Kadhâng bu-tombuwân abhânta kabbhi. Kaulâ tombuwân nèka nyaman, nèka nyaman, nèka nyaman, nèka. Khasiatta nga' nèka. Mon èghâbây tambhâna orèng sakè' nga' nèka. Lo' èkèdingngaghi. Lo' parlo. Kan en-maènan padâ bi' nè-bânè dâri Pangèran ujian. Apa leburan ka sèngko', apa leburan dâ' ka Junilan. Dhâddhi bânnya' sè tapèngsor. Bânnya' sè ghâgghâr pegghâ' è tengnga. La istiqomah, la sèttong ikhlas tojjhun Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng tengnga jhâlân pangabbher bi' Pangèran. Adâ'. En-maènan ngabbher bân arè. En-maènan kasaktèan bân arè. Nèka kajunilan. Dhâddhi, èngghi. Nèka sè èmaksod. Dhâddhi, abâli polè dâ' sè adâ' dzikir, tapè sè semata-mata tojjhun karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon nemmo bhârâng è tengnga jhâlân laghi' teppa' dzikir, khoso' istiqomah sareng dzikir. Pas nemmo bhârâng nèyanè, bâng bisa, sampèyan, sampèyan bisa èpatajem kertègghâ, sènga' jhâ' terpengaruh. Loh, engko' bisa nebbhâk, engko' bisa tao ka atèna orèng, engko' bisa tao. Aro, sè tebbhâk, "Bang, andi' otang sarèya, sarèya?" "Èngghi, bhender." Orèng dhika mas sampèyan. Molaè tajem, sènga' jhâ' sampè' atorè. Ujian dâri Allah Subhanahu, padâ bi' ujian na'-kana' kènè'. Èbânèn mobil, èbânèn nan-nan, mangkana orèng sè lebur dâ' karomah sè neng tengnga jhâlân, dâlem parjhâlânan, entar khoso' dâ' ka Allah. Bisa ngabbher, bisa nebbhâk, bisa nèka, pas biluk, pas kèng en-maènan karomah bân arè, nèka bânnè Abdullah, tapè Abdul Karomah. Bânnè kabulâna Allah, tapè kabulâna en-maènan. Kènè', mandhâp. Mangkana jhâ' tertipu bi' orèng. Bi' orèng sè bisa ngabbher, bisa nebbhâk, bisa mabârâs orèng sakè', man ka kamman masakè'. Bhârâng kènè', ya. Karna bi' ulama èdhâbuwâghi, "Al-istiqamah khairun min alfi karamah." Istiqamah, artèna teppa', ajhâlannaghi hakikat, ana' tarekat bân syariat. Dâlemma lowa', dâlemma bhâghus dâ' ka Allah, syariatta jhughân bhâghus dâ' ka Allah. Nèka mon terros istiqamah, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng karomah sè ètampa'aghi neng war-lowar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèra bâdâ rèng wali. Entar nyabâng, selalu ècarèta bi' nyabâng songay, pas ternyata lèbât karomana songayya aghâbây tabut. Songay, bhumè sè neng sabbhârângnga jhâlân, bhumè sè neng seddhing sokona jhâlân. Dhâddhi ghâlâdhâk. Makanya onḍâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pangèran, mon lakar kènto kamoljâ'ân sè èsiyappaghi bi' panjhennengngan onto' dhân kaulâ, èngghi sè polana kaulâ istiqomah, èngghi ibadah dâ' ka ajunan, dhân kaulâ lo' mènta'a samangkèn, mènta'a paghi' neng akhèrat. Mènta'a paghi' neng akhèrat. Ghâbây napa kaulâ kèng coma ghâlâdhâk neng aèng? Parlowan ghâlâdhâk neng apoy paghi'. Parlowan paghi' ghâlâdhâk kaulâ palancarraghi neng as-siratal mustaqim. Maka abâli polè. Maka abâli polè tana ghellâ', èbukka' kalambhina, alangngoy. Rèng wali. Nèka rèng wali. Oke. Rèng wali, anèka lo' ghâbây en-maènan. Oke, dhâddhi jhughân pola, dhâri sala sèttong kaulâ bisa. Nèka biyasana èbukka' lakar lagi. Orèng mon adhikkèr, tajem lagi. Bân kènto lo' kodhu, bahkan lo' kodhu Islam. Mungkin tajemma, napa tajemma erroh bân kaulâ bi' sampèyan. Mangkèn rèng kafir bisa. Rèng kafir sè lo' tertipu bi' dhunnya. Lo' tertipu bi' nafsu. Mabhâghus akhlakka rèng kafir. Bisa jadi bhâk-nebbhâk. Neng India, orèng India, orèng-orèng Buddha bânnya', orèng tè-saktè bân samacem. Bisa. Dhâddhi nèka sè maksod. Tapè kènto èngghi. Dhâddhi nèka bânnè napa, bânnè tojjhuwân, èngghi. Èngghi. Tapè kènto la gangguan bân ujian kadhâng sè ètèssaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ahli dzikir. Èngghi. Rèng ahli dzikir kadhâng satengnga dâri karoman rèng ahli dzikir, sekitar apa dzikir. Padâ bi' Nabi Daud, Nabi Daud mon dzikir sadhâjâ mon dzikir. Dan nèka èparèngaghi dâ' ka bânnya' manossa dâri ommat Muhammad. Bahkan zaman samangkèn kaulâ andi' kanca, ghi. Ngghi, nèka mon dzikir ngèdhing. Tapè nèka mon lo' kowat, otabâ lo' adâ' syekh, adâ' ghuru sè membimbing bisa tapengsor. Alhamdulillah, kanca kaulâ kènto, syari'atta kowat, hokomma kowat, ghuruna bânnya', bân samacem. Maca'aghi ghi kadhâng. Kaulâ mon adzikir, mon bâdâ tempe, sèdhâ kaulâ tempe nèka kan adzikir. Èkèdhing napa bi' sampèyan tempe? Ya Somad, ya Somad, ya Somad. Dzikir, "Ya Somad, ya Somad." Allah, sè dhâddhi tempat hajhâddhâ sadhâjâ makhluk. Nèka As-Somad, Allahus Somad. Kangaghi polè, pola bâdâ mon katès, katès, "Ya Sabur, ya Sabur, ya Sabur." Dzikir, "Ya Sabur." Dhâddhi, nèka mon lo' kowat, nèka sè maksod. Dhâddhi, èngghi, dhâddhi kaulâ èngghi, jhâ' sala paham, èngghi kènto, ya, torè dzikir, namong dzikir kènto kaulâ nganjurraghi sampèyan kodhu ijazah. Mon ijazah sampèyan laghi' niyat apolong bi' niyat ulama sè ka attas sè andi' dzikir, salamet insyaallah. Mon ijazah kèng ngamallaghi dhibi', ngamallaghi dhibi', ana mon ngamallaghi dhibi', laghi' lo' ollè barokana niyat ulama sè andi' dzikir. Sè lo' ollè barokana ulama sè andi' dzikir, laghi' sètan sè maso'. Karna nèka sètan tempuran, jhâ' sampè' sampèyan dhâddhi orèng khoso', bi' sètan sè èuji. Anapa orèng kadhâng dzikir, orèng tapengsor? Ana adâ' ghuruna sè abimbing. Adâ' ghuruna sè abimbing, bân adâ' ijazah dâri para ulama di attas-attas. Jelasan la adâ' ghuruna sè abimbing, bân adâ' ijazah sè dâri pan ulama sè è attas, sètan mangkèn sè terlibat. Ya, sampèyan èpasaktè bi' sètan. Èberri' nè-bânè bi' sètan, pangabbhur panèka bisa nebbhâk bân samacem. Borong sè adzikir, pakèng dhâddhi dhukon, Mas. Terros dhâddhi drongkon-drong obong. Lo' abhâjâng, lo' apasa bân samacem. Bânnya'. Dhâddhi mangkana, oke, lebbi-lebbi bi' ulama la kalè dhâbuwâghi. Dzikir secara umum panas dâ' ka bhâdhân. Panas lebbi-lebbi. Kayak cuma lebbi-lebbi dzikir la ilaha illallah, Allah, bân samacem. Dhâddhi kodhu bâdâ ghuruna sè abimbing. Laghi' èator bi' ghuruna. Tiap orèng bâdâ pangkatta bân tingkatta masing-masing. Sampèyan sè kobâsa, amon tingkat nga' nèka sampèyan dâri bâtek, dâri akhlakka, pon la kol istiqomah, bân arè 1000. Bâdâ sè bân arè 5000, bâdâ sè bân arè 7000, bâdâ sè 5000. Bâdâ sè tojjhuwân 5000 jhâ' bhântaan. Tergantung tingkat bân peringkat masing-masing. Kaulâ lo' aberri', kèng coma lo' aberri' ijazah kènto, namong kaulâ kèng nganjurraghi sampèyan mon andi' dzikir, kodhu pateppa' sèra sè aberri' dzikir dâ' sampèyan, bân dâri sèra, ijazah panjhennengngan ka'dinto, bân sè sèttong paèkhlas. Karna mon niyat kènto lo' èkhlas, sampèyan kèng terro saktè, terro tenar, terro masyhur, terro bisa nebbhâk dâri orèng laèn, sampèyan mangkèn bânnè coma dzikir sè lakar ghellâ' bersè dâri para malaèkat. Sè nyander sètan. Karna sètan lebbi semma' dâ' atèna sampèyan sè lebur kamasyhuran. Sajân èluk-biluk bi' sètan, sajân èpos-rèpo bi' sètan. Nèka sè maksod. Oke, dhâddhi kènto sè maksod. Oke, dzikir. Bân sèstona, oke. Mungkin coma sampèyan lo' onèng, oke. Lo' onèng bân lo' nemmo ghuru untuk masalah kènto. Bhâjâng teppa' marè. Bhâjâng kènto tarekat palèng bhâghus, sèstona. Palèng otamana kalakowan, wajib. Palèng otamana kalakowan, sonnat. Oke, "As-salatu khairun maudhu'." Dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâjâng kènto palèng bhâghussa ibadah sè èator bân èsiyappaghi untuk manossa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bânnya' bi' sampèyan jhughân padhidhi' terserah sampèyan. Oke, lah nèka bhâjâng kènto sistem tarekat. Abhâreng tarekat, syariat, hakikat. Nah, ini kira berdua. Bhâjâng apa teppa'? Karna abhâreng tello' bhâjâng. Lèsan, maca wiridan, lo' ollè ngoca' bhârâng sè laèn. Atè pakon enga' dâ' ka Allah, bhâdhân lo' ollè, lo' bebas agerra'. Dhâddhi lèsan, atè, bhâdhân apèkot kabbhi lem bhâjâng. Nèka mon terros, ngghi, dilatih, khosong bhâjâng kènto, bân salamet. Laèn bi' dzikir-dzikir sè bânnya' èsiapaghi bi' ahli tarekat, tergantung masing-masing ghuru. Bâdâ sè salawat, bâdâ subhanallah, tergantung fotona masing-masing. Tarekat-tarekat ana-bârna, bâdâ tarekat dzikir Allah, bâdâ tarekat dzikir la ilaha illallah, bâdâ tarekat dzikir salawat. Oke. Imam An-Naqsyabandi la ilaha illallah. Tarekat Asy-Syadzili salawat, istighfar, bân la ilaha illallah. Oke. Bâdâ ya Allah, ya Allah, bân semacam. Tergantung taèmon bhâjâng. Akompol kabbhi sadhâjâ bân dzikir. Dâri Kanjeng Nabi langsung. Ijma' bi' ulama wajib. Bân agabungaghi tello' kalakowan è dâlem bhâdhân sè lakar ghellâ' parlo è bâkto adzikir. Bhâdhân neng-enneng, lèsan maca, atè hadir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, arassa ètengnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kor bhâjâng pateppa'. Kor bhâjâng pateppa'. Alatè, nèka la dhâddhi tarekat, hakikat, syariat dâ' sampèyan. Syariat, ya, ngrasa'aghi bhâjâng. Tarekat khoso è dâlem bhâjâng. Lakè la dâpa' ka hakikat. Napa hakikat? Sampèyan èkennal bân èkalèbârin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâjâng. Salaèn bhâjâng jhughân mabersè. Lo' bahaya. Bhâjâng lo' bahaya, lo' panas, enga' dzikir-dzikir sè biyasa èparèngaghi para ahli tarekat. Mungkin sing-masing kadhâng bâdâ dzikir rumus, bâdâ dzikir serat-menarat, kaulâ lo' nganjurraghi ka'dinto. Oke. Nganjurraghi kaulâ dzikir-dzikir sè warid dâri Kanjeng Nabi. Dzikir-dzikir tèngka pola bân arè bân malem nèka salaèn ajhâlânnaghi èlmo, polè jhughân bhâjâng pateppa'. Duwâ' nèka. Èlmo nèka tarekat saèstona. Sampèyan dhâddhi santrè, sampèyan dhâddhi ustad, sampèyan dhâddhi pengurus madrasah, sampèyan dhâddhi ahli dakwah sè nyebbhârraghi èlmo man-kaman, tarekat. Bân palèng tèngghina tarekat. Palèng tèngghina tarekat. Mangkana ulama kadhâng sè lem-alem, lo' paddhâng tarekat dzikir. Paddhâng èlmona, paddhâng kètabbhâ, paddhâng santrèna, paddhâng èlmona, paddhâng pidatona, paddhâng dakwana, paddhâng, èngghi, bab kegiatan èlmona. Anapa? Karena èlmo palèng rajâna tarekat. Puncak tarekat sakabbhiyânna èlmo. Karena anapa? Karena dzikir sè lakar èrit-kuèrit sareng ahli tarekat, parcoma mon lo' nèngghâ' ka paraturanna èlmo. Mon èlmo sampèyan sè èyano'aghi, sadhâjâ sè andi' tarekat bâdâ è dâlem èlmo. Kalakowan wirid tarekat, kalakowan dzikir tarekat, èbahas neng tab-kètab nèka neng èlmo. Sulam, jhâ' ghi' tèngghi. Sulam lakonè, bidayah, jhâ' ghi' tèngghi. Èentarè Kanjeng Nabi. Bidayah toro', sulam toro'. Dzikir, wirid, bhâjâng, akhlak, bân samacem. La dâpa' dâ' tarekat, la dâpa' ka hakikat dhibi' lagi. Lo' serrèng ècarèta'aghi bi' kaulâ. Èngghi. Ulama lèma' sè entar ka Madinah, ngènep samènggu è Madinah. Ngajhâl, ngetes, ngalaksana'aghi bidayah. Karena bidayah kan jadwal. Jâgâ tèdung, ghi' lagghu, rè'-narè', lem-malem, bhâjâng, apasa, bân samacem. Tatakramana awudu, tatakramana mandi, tatakramana ngangghuy kalambhi, wirid bân dzikir bâdâ kabbhi. Torè samènggu, jhâ' bu'-sibu' pa-ponapa, kèng coma entar dâ' masjid Kanjeng Nabi, ngalakonè kitab Bidayah Imam Nawawi, Imam Ghazali. Ollè samènggu apolong polè, san la palèman dâri Madinah. Maka ètanya'aghi sabhârâng, "Sampèyan ollè napa ngamalaghi bidayah salama samènggu? Sampèyan ollè napa?" Sadhâjâna èdâtengngè Kanjeng Nabi. Bânnè mèmpè, rang-terrangan. Rang-terrangan Kanjeng Nabi rabu, engko' lebur ka bâ'na. Kan bidayah. Jadi, mangkana nèka sè maksod. Oke. Jadi, kodhu andi' dzikir. Oke, namong ngerti ator saya ada, pateppa' niat, jhâ' niat man-kakaman. Oke. Niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân pola jhughân pajelas dzikir sè mau sampèyan kènto dâri pasèra. Bân ulama pasèra sè andi' dzikir kènto. Dan nèka mangkèn, oke, sampèyan kalabân dengan sendirinya kor teppa', nèka mangkèn sampèyan nèngghâ' ka syariat. Karena dzikir jhughân paraturan syariat, tarekat, karena dzikir jhughân paraturan tarekat. Mola duwâ' kènto stabil, dâpa' ka hakikat. Hakikat. Nèka sè maksod. Ngen sènga' è dâlem tarekat bân syariat, bân hakikat, lo' kodhu bâr-ngabbher, lo' kodhu, kan, lo' kodhu paddhâng kajunènan, lo' kodhu paddhâng kasaktèyan. Kan sampèyan la lo' endâ' dâ' kalakowan maksiat, kan sampèyan la sadar mon bâdâ sètan sè nyobâ, la sadar mon bâdâ kanca bahaya bân samacem. Sampèyan berarti orèng èjâgâ. Bân sala sèttong carana kalabân dzikir. Kalabân dzikir kènto. Oke. فما اجتمعت هذه المعاني لشخص إلا كشف في الملكوت الأعلى وطالعت روحه حقائق العالم الأصفى. وشاهدت عين سره الجمال الأقدس الأسمى. Maka ta' akompol ponapa nèka bârâmpan ma'na è kandi' sèttong orèng kecuali èbukka'. Èngghi, èbukka' orèng بالملكوت الأعلى kalabân alam sè attas. Jadi, èberri'in èlmo sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangaonèng bân pangaghâli, èngghi, kalabân alam-alam malaèkat. وطالعت روحه حقائق العالم, bân nèngghu ponapa errohna orèng dâ' ka hakikat-hakikat alam al-asfa sè bersè. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala panèngan èpatajem, èngghi, napa, pamèyarsan èpatajem, jhilâna lèsan èpatajem, èngghi, bhâdhân èpatajem. Saèngghâ barokah kabbhi. Orèng alako polowan taon nèka kèng coma nèng sabulân cokop. Orèng mèlèn ana'na sataon lodhi' endâ', nèka kèng dâteng kèng ngoca' sakeccap langsung ètoro' bi' ana'na sè. Nèka sè maksod. وشاهدت عين سره الجمال الأصفى الأقدس الأسمى, bân nyaksèn ponapa èngghi socana rahasiana orèng الجمال الأقدس, dâ' ka kaghântengan sè mahasocè, al-asma sè mahatèngghi. Bân atèna salalu khoso', nèka sè maksod. Khoso' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng sè terdidik kalabân dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal bersè atèna. Sanè bersè atèna, maka èngghi sanè enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân nèyan bi' enga' dâ' ka makhluk. Lebur ongghu, tako' ongghu, ghedder ongghu. Èngghi, tergugah ongghu mon la enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè maksod. إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Mon ngèdhing lafal Allah, ngèdhing asma Allah èsebbhut, maka وجلت قلوبهم, tako' atèna. La fungsi atèna la aghuli mon. Èngghi lo' nayèng enga' kaulâ bi' sampèyan. Bâgi bâdâ la ilaha illallah nyarèng sèttèng kopèng, pagghun yèng-nayèng. Nèka ten, laèn, andi', èngghi. ولتكن أيها المريد, èngghi, nèka sè maksod. Dzikir, walhasil nèka secara umum, malè kaulâ bi' sampèyan salamet, bhâjâng apa teppa'? Karna bhâjâng kèto dzikir tello' cara. Dzikir lèbât lèsan, dzikir lèbât atè, dzikir lèbât bhâdhân. Mon la khoso' kalabân bhâjâng, sampèyan la andi' syariat, tarekat, hakikat. Èlmo jhughân ladhinin. Nèka palèng ghâmpang tarekat, bân palèng umum tarekat, bân palèng aman tarekat. Adâ' sor-tapèngsor, adâ' pa-ponapa. Bahkan èlmo anèka, èngghi, palèng tèngghi tarekat. Palèng tèngghi tarekat. Bân sadhâjâ para ulama, dâri para auliya sè ghi' tèngghi sadhâjâ lèbât èlmo. Abu Bakar, ulama. Sayyidina Umar, ulama. Sayyidina Utsman, ulama. Imam Syafi'i, Imam Maliki. Pemimpin para auliya, Imam Nawawi, kutub. Imam Nawawi pemimpin para auliya neng zaman. Sering kamimpin bi' orèng. Ternyata banyak perayaan bendera, èonjhuk ka attas, malaikat toron kabbhi. Santai yakin bâdâ apa? تقطب هذا اليوم الإمام النووي. Satèya èangkat kutub pemimpin para auliya, Imam Nawawi. Jâgâ ghi' lagghu orèng sè amimpin entar ka Imam Nawawi. Ghi' lo' mator langsung èntar ka adâ' Imam Nawawi. Èngghi, dâpa' è labâng ghi' lo' langsung èntar sè ngajhâk mèra mampis, mampis mati. Imam Ghazali polè jhughân, bân sadhâjâna. Para ulama andi' kètab, andi' èlmo, andi' kètab. Oke, nèka sè maksod. Dhâddhi sampèyan, oke, mon napa, mon adzikir, oke. Mon terro nèka tarekat bân hakikat, ngala' sè man-aman bhâi. Oke. Ngala' sè jelas bhâi. Nèka sè jelas, bhâjâng apa teppa'. Ngajhi bhender, cara abhâjâng, lowar, dâlem, tatakramana bân cara soccèna, bân cara ngaddhep, bân cara neng-enneng, apa teppa'. Semua bhâjâng kènto sè dhâddhi tarekat dâ' kaulâ bi' sampèyan. Bâdâ padâ ka hakikat. Nah, polè mon lakar ghellâ' bânnè bhâjâng, karna bhâjâng tojjhuwân untuk matè. Oke. Sampèyan mon terro onèng lagi neng kobhurân napa? Tèngghu neng bhâjâng. Bhâjâng sampèyan mulai neng dhunnya. Sampèyan dâ' remma mon terro onèng lagi pangkat neng kiamat, tèngghu neng bhâjâng. Sampèyan terro onèng lagi pangkat sè èpanggil bi' Allah, tèngghu neng bhâjâng. Enga' sabârâmpa bhâghus sampèyan èbhâjâng, enga' nèka bhâghus kobhurrâ sampèyan, bhâghus kiamat sampèyan, bhâghus akhèrat sampèyan. Mon neng bhâjâng justru kretek ma'siyat, kretek laknat Pangèran, pakabâtèr. Sè neng kobhurân nga' nèka, sè neng kiamat nga' nèka, sè paghi' san ngadhep dâ' Pangèran nga' nèka. Semakin tenang. Semakin tenang, semakin enga' dâ' Allah, dzikir. Dhâddhi dzikir kèto bânnya'. Dzikir ka Pangèran bânnya'. Dzikir lèbât ngakan, bismillah, enga' ka nè'mat Allah. Nasè' sè èyater, jhuko' sè èyater bi' orèng, padahal bânnè mèghâ' dhibi' ka tasè'. Bânnè nganyè dhibi' sampèyan. Nasè' akonjhângan sampèyan. Ghun ora aghâbây. Bismillah, malè enga' dâ' nè'mat Allah, pakon bismillah. Dhâddhi Allah kabbhi. Èngghi, teppa' ngakan polè jhughân. Kèngèng. Jhâ' abhânta dân-bâdân, jhâ' abhânta to-calato. Bân samacem. Bhânta sè ghus-bhâghus teppa' ngadâ'ân. Marè kèto alhamdulillah. Neng kalambhi, neng tèdung, dzikir kabbhi. Bâdâ dzikir. Bâdâ dzikir jhughân polè jhughân khusus sè lakar ghellâ', dzikir ghi' lagghu, dzikir lem-malem, dzikir teppa'na ojhân, dzikir situasi bân kondisi. Dzikir teppa'na lap-kèlap, dzikir teppa'na awal bulan, tengnga bulan. Ghi bân bâdâ dzikir sè neng ibadah-ibadah dzikir. Bân palèng bhâghus dzikir sè antarana, napa, sè kasebbhut sè bânnya' kabbhi ghellâ', dzikir sè èbâca. Palèng amanna dzikir, salaèn la kala wajib bân dhâri parkarana syarè'at, jhughân mangandung tarèkat, jhughân manèka teppa', jhughân madâpa' dâ' ka hakikat. Bhâjâng lèma' bâkto, bân bhâjâng-bhâjâng sonnat sè laèn. Oke, nèka sè maksod. Oke. Nah, kènto, oke. Jhâlân sè aman polè èlmo. Nèka duwâ' bân ghâllu nèka. Bhâjâng, karena palèng penting ibadah. Nomor duwâ' èlmo. Ladhinè èlmo. Dengan segala cara. Baik sampèyan dhâddhi ulama, dhâddhi ustad, sè andi' madrasah, panyombhâng, alumni, abhânto dâ' para ulama, para ustad, para orèng-orèng santrè, ngajhi, bân semacam. Semua cara sè lakar ghellâ' bisa mengembangkan perjalanan èlmo, proses belajar mengajar neng ommat Muhammad ka'dinto, anèka sadhâjâna dhâddhi dzikir, dhâddhi syarè'at, dhâddhi tarèkat, madâpa' dâ' hakikat. Mangkana patot paghi' ma' ulama kan yâ. Nèka kan hakikat saongghuna. Hakikat saongghuna dâpa' ka sowarghâ kalabân salamet. Nèka hakikat. Dâpa' ka sowarghâ sukses dhâddhi manossa. Manossa sè èpasalamet bi' Allah, neng dhunnya èpasalamet, neng akhèrat. Nèka hakikat, nèka sè èkoca' hakikat. Dâpa' ka Pangèran ghânèka sè maksod. Dâpa' ka sowarghâna Pangèran. Sampè' paghi'. Ya, sala sèttong cara bân stasiun sè palèng aman, rel sè palèng aman, tol sè palèng aman, èlmo. Bahkan napa polè dhâddhi ulama. Oke, èlmo sè teppa', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, tantona dâ. Napa polè dhâddhi ulama, dhâddhi pembantu ulama sè manfaat èlmona, dhâddhi pembantu ulama sè barokah èlmona, paghi' tatarèk. Napa lo' mèreng bâdâ hadis warid dâri Kanjeng Nabi. Paghi' orèng sè maso' ka sowarghâ sadhâjâ kabbhi. Ma' ulama èpaambu bi' Pangèran. Jhâ' andi' ghâllu. Lèbât barokana kakè, lèbât bellessa kakè dâ' masyarakat sè adidik bânnya' orèng pabeccè' bi' kakè, kakè èolok kabbhi. Pola tako' ghi' bâdâ masyarakat lambâ' sè apolong bi' kakè sè ghi' cècèr neng naraka. Bi' Pangèran pas parèngè èlmo. Ma' ulama èparèngè onèng dâ' bhârâng sè lo' sè èkaloppaè. Nga' contona orèng ulama samangkèn apolong bi' masyarakat neng tempat umum, aèbuwân, konèng tong sèttong. Tapè Allah paghi' ponèng, ka. Labân kobâsana Pangèran, fulan, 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 fulan dâteng kabbhi. Kaulâ, èngghi, nèka sè èpaddhâng, nèka parkara akhèrat, lo' bisa èpaddhâng, lo' bisa èpèkkèr kalabân akal. Parkara akhèrat. Ya Allah, èpènga' tong sèttong. Loh, ka'issa' ka'imma Pangèran? Ajâ bâdâ naraka. Èngghi. Torè kaulâ angkè sakè'. Ya, angkès malaèkat. Konè'èn, fulan bin fulan, lambâ' hadir dâ' pangajiyân tadi. Èponèng bi' Allah, sampè' dâ' ka orèng sè bâdâ ghir-pèngghir pangajiyân sè aèbuwân sè. Bi' Pangèran parèng, nèka syafaat. Nèka kan dâpa' berarti. Nah, polè sampè' dhâddhi ulama, dhâddhi orèng sè ngaddhâm dâ' ka ulama, bâdâ areppan tatarèk paghi' dâpa' dâ' ka hakèkatta sowarghâ. Nèka sè èkoca' hakèkat. Dhâddhi jhâlânna bânnya', èngghi, dzikir lebbi bhâghus bân palèng aman dzikir, dzikir sè neng bhâjâng. Èngghi. Polè jhughân sè nomer duwâ', jhâlânna èlmo. Èngghi. Nèka jhughân otomatis syarè'at plus tarèkat. Kan hakèkat nèka èttong tambah èttong sama dengan, syarè'at tambah tarèkat sama dengan hakèkat. Nèka lo' mungkin kala sèttong, sampèyan pagghun sèttong. Engko' ngala' tarèkat malolo, bin. Syarè'at enjâ', engko' lolo abhâjâng, lolo apa. Pagghun sèttong, bânnè duwâ'. Dan nèka jhughân sabhâligghâ. Engko' ngala' syarè'at malolo, bin. Apa tarèkat jhâ' ampo lesso, dzikir, aèbuwân, bân samacem. Pagghun sampèyan sèttong. Tong. Padahal sè terro tong tambah tong sama dengan, syarè'at tambah tarèkat sama dengan hakèkat. Dhâddhi sè terro dâpa' hasèl hakèkat, kodhu duwâ' kèto, tamba'aghin bân kodhu kala' kabbhi. Ngghi, sè maksod. Alhamdulillah, para masyayikh dari lingkungan dân kaulâ, anèka andi' tarèkat. Namong lo' èpaddhâng. Oke, karena ghâtè ator sè adâ' rumus-rumus bân samacem kènto, napa, arisiko rajâ. Kan para ghuru dân kaulâ sè ngadzikir, ngajhi, ya, èngghi, kè. Sabâb tarèkat kènto salaèn lakar ghellâ' kodhu adzikir, bânnya' syarat. Oke, bânnya' syarat dan bânnya' carana. Bânnya' syarat dan bânnya' carana. Oke, bân berrâ'. Oke, karena orèng ghellâ' sè sebelum adzikir, enga' dzikir arèyan dâri tarèkat Naqsabandi nèka bânnya' cara. Gitu, istighfar ghâllu, istighfar saghâmè'. Pas Fatihah. Oke, pas nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èparèngaghi dâ' para ghuruna bân para, sadikkèr. Can dikkèr jhughân berrâ'. Kèra sakabbhiyân kèng coma sakadâr ngoca'. Oke. Bhâdhânna masoccè, atèna makosong. Bibirra pamèngkem èntep, jhilâna pakattas. Pas ngoca' la ilaha illallah. Cara ngoca' la ilaha illallah, bâdâ sir, bâdâ kanan, bâdâ kiri, bâdâ atè. Nèka mon kaulâ bi' sampèyan nganu dhibi', bisa lagi tapèngsor. Nèka jhughân bâdâ atèna. Oke. Oke, biasana lambâ' èsabâ' bi' sabâgiyân ru-ghuru, èsabâ' bi' ru-ghuru, neng sabâgiyân ru-ghuru. Èpapolong bi' senoman, èpapolong bi' katel, èpapolong bi' kafan, èpapolong bi' persima mayyit. Samalem sama dzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," sakamè'è. Oke. Nèka mon orèng lo' kowat, oke. Jhâ' polè hoso' ka dzikir, tako' jar-bâjârân butro kalowar dâri ruangan. Alako polè tanya'aghi, "Ollè apa kakè?" "Ah, tako', kèng tako' dâ' katel, lo' ollè ponapa, kèng ollè tako' ka katel." Nèka ujian. Sabârâmpa hoso' kaulâ bisa panèka, bâdâ tes, bâdâ cara, bâdâ kèng. Kaulâ lo' nganjurraghi, jadi para masyayikh sè lakar ghellâ', oke, andi' sampongan bân andi' cara. Oke, bân kaulâ lo' onèng, oke, kaulâ lo' mokka' tarekat. Karna tarekat kaulâ èngghi sè èbukka'è sareng para masyayikh, sareng para aba, sareng para seppo, èlmo nèka. Èlmo nèka latèn. Setiap orèng sè terro ngajhi, bâlin. Sè terro hokom, bâlin. Coma ghi' èlmona Pangèran, èlmona Kanjeng Nabbhi, dâ' mangka-kamman. Anèka kor terros sampè' matè, niyat sampè' matè. Èlmo, insyaallah nèka kaulâ bi' sampèyan syari'at èkollè, tarekat èkollè, bân tergolong dâ' ahli hakikat paghi'. Golong Kanjeng Nabbhi, para sahabat, para ulama, lamun terros ka'dinto bâlin. Amin, ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Maso' polè abana Abuya Syekh Muhammad Ali Al-Maliki sè andi' kètab. Oke. Abuya tao marèksanè, dhâbuna dâ' abana. Abah sampèyan bânnya' tarekat, ya. Dzikir bânnya', sanad bânnya', asampong dâ' para ghuru tarekat. Anapa sampèyan moro' mokka' tarekat? Maka bi' Sayyid Alawi, abana Sayyid Muhammad nèka. Arèya tarekat engko' nè, ngalompo' santrè. Bân molang dâ' santrè bân arè. Bân ngaladhinè santrè. Narèma santrè dinna'. Arèya palèng bhâghus tarekat. Adukung dâ' parjhâlânan èlmo. Karna rè-karèna Kanjeng Nabbhi palèng molja, al-ilm, èlmo. Ris-waris Kanjeng Nabbhi, èngghi bânnya', bâdâ dzikir, bâdâ bhâjâng, bâdâ pasa, bâdâ nèka. Namong palèng bânnya', èngghi Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi palèng penting, al-ilm. Sampè' èdhâbuwâghi Nabbhi, "Engko' kabbhi para anbiya, para utusan, lo' anan-dinan dâ' ommat kacobâ èlmo. Sapa sè ngala' dâ' ka èlmo, maka orèng ghellâ' bhâkal ollèya bâgiyân bânnya' dâri sèngko' paghi' neng kèyamat." Bânnya' orèng khoso', orèng wirid, orèng dzikir, bân samacem. Ollè bâgiyân cap-capan dâri barokana Kanjeng Nabbhi kabbhi. Tapè palèng bânnya' barokana Nabbhi lèbât èlmo. Sapa sè ngollè èlmo, bân sapa sè jhângkèn èlmo, faqad akhadha bihadzin wafir. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Tangghântè paghi' neng kèyamat. Al-ulama warathatul anbiya. Ahli waris pertama sè palèng berhak untuk awaris bân ngantè makom dâri pambârâmpan makom moljâna Kanjeng Nabbhi ulama. Jhâ' sakèng bâdâ korsè samangkèn. Korsèna Kanjeng Nabbhi. Sè berhak toju'? Para ulama tangghântè. Sè pejabat sè mangkèn man mèngkèr. Coma sè andi' èlmo malolo sè palèng pantes toju' neng korsèna Kanjeng Nabbhi. Laèn lo' berhak toju'. Jhâ' sakèng bâdâ korsèna Kanjeng Nabbhi. Ya, patoju' dâ' rèya setiap generasi sè pantes dhâddhi tang wakil. Sèra? Ya, presiden, orèng soghi, orèng ahli dzikir, orèng ahli Quran, ulama. Sèra pèn sè andi' ulama, èlmo syariat neng dâlem dâdâna, nèka sè palèng pantes toju' neng korsèna Kanjeng Nabbhi. Al-ulama warathatul anbiya, faqad akhadha bihadzin wafir. Nèka sè maksud. Dhâddhi, bhender dhâbuna Sayyid Alawi, lo' osa tarekat-tarekat. Èlmona amallaghi. Mè' wiridan ghi' sobbhu, wiridan malem, wiridan marè bhâjâng, wiridan ngakan, tatakrama ngakan, tatakrama ngangghuy kalambhi, tatakrama awudu, sonnat-sonnat awudu, sonnat-sonnat adus. Arè amallaghi. Kakè laghi' mon sukses bân èlmona barokah, kabbhi kènè' la. Pangkat palèng tèngghi kollè kakè. Kabbhi kollè kakè. Nèka sè maksud. Dhâddhi èlmo nèka tarekat, èngghi. Èlmo kènto salaèn syariat, otomatis. Abahas syariat jhughân tarekat, jhughân madâpa' dâ' ka hakikat. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka napa? Zada Syami. Bismillahirrahmanirrahim. قال الإمام أبو ياسر محمد علوي المالكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. زاد الشامي, nambâi bi' Imam Asy-Syami, nambâi riwayat polè, "ثم مضى صلى الله عليه وسلم هنيهة." Maka pas berangkat pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi, hunaihatan, zaman sakonè'. Èngghi, berangkat ke atas berarti polè, sampon apangghi neng langngè' pertama sareng Nabi Adam alaihissalam, èngghi. Kanjeng Nabi pas berangkat sakonè'. Ghi' lo' dâpa' dâ' langngè' se nomer duwâ'. Oke. "فإذا هو بأخونة عليها لحم مشره ليس يقربه أحد. وإذا بأخونة عليها لحم قد أروح وأنتن عنده ناس يأكلون منه." Maka takerjhât, oke. Neng-oneng. Oke. Maka oneng-oneng, فإذا, maka oneng-oneng dhinèng Kanjeng Nabi panèka lèbât. Oke. È settèng pan-bârâmpan pèrèng. Oke. Khiwan nèka pèrèng sè napa, sè èkakan lebbi dâri du orèng. Dibâna sèttong pèrèng untuk sèttong orèng, tapè pèrèng sè morajâ. Pèrèng sè morajâ sehingga talam kènè' èkembhulin sareng tello' atau empa' orèng. Nèka khiwan, jamak akhwinah. Khiwanun akhwinah. Alaiha, atas pan-bârâmpan pèrèng, èngghi dhinèng dâging, musharrahun sè èghâ'-pegghâ'. Laisa yaqrabuhu ahadun, tadâ' manèka nyemma' dâ' ka dâging pasèra sèttong. Bân dâging man-nyaman è attassa pèrèng kènto, bân ternyata tadâ' orèng nyambu' sama sekali. Wa idza bi akhwinatin 'alaiha lahmun qad arwaha wa antan. Bân neng-oneng, èngghi, panèka, bân neng-oneng panèka kalabân pan-bârâmpan pèrèng, è attas pèrèng dhinèng, èngghi, dâging sè ampon abâu. Èngghi. Wa antan bân lotto'. Ternyata bâdâ polè jhughân, èngghi, pèrèng-pèrèng seddhi'na. Èngghi, tapè èssè kakanan sè ampon lotto'. Sè ampon bâu bâcet. Indahu nasun ya'kuluna minha, è seddhi'na dhâ'ârân sè lotto' kènto dhinèng manossa sè ngakan kabbhi minha dâri pan-bârâmpan pèrèng. Heran Kanjeng Nabi, nemmo kalompo' ngakan dâ' ka kakanan sè ceng-bâceng, sementara è seddhi'na bâdâ kakan om-ro'om bân man-nyaman bân mat-nè'mat. Sè bersè èdina'aghi, sè bâceng èbut-korobut, sè la abâu bân bânnya' olang èbut-korobut. Diketton Kanjeng Nabi, marèksanè, faqala, maka adhâbu Nabi, "Ya Jibril, man haula?" Eh, Jibril, panèka pasèra dhinèng orèng bânnya'? Orèng bânnya' kènto. Ternyata kaulâ anè ajhelling. Ghi artèna, mè' adhingghâl dâ' ka bhârâng sè man-nyaman, abu'-rebbu' dâ' bhârâng sè ampon abâu bân tho'-lotto' kènto. Qala, adhâbu Kanjeng Jibril, "Haula'i min ummatik, yatrukunal halala wa ya'tunal haram." Dhinèng orèng bânnya' panèka, panèka dâri ommatta panjhennengngan. Yatrukunal halal. Èngghi. Napa adhingghâl kabbhi dâ' ka sè halal, èngghi. Wa ya'tunal haram. Bân, èngghi, nèkanè, èngghi, kabbhi ommat dâ' ka sè haram. Nèka bhândhingan dâri ommatta panjhennengngan, dâri pangkat bân maqam ommat panjhennengngan, sè lo' endâ' dâ' bhârâng sè halal, tapè entar dâ' bhârâng sè haram. Sè haram bâdâ neng romana, tapè ternyata entar kalowar nyarè sè haram. Nèka kinaya bân parsemmonan dâri sabâgiyân rèng-orèng lakè' sè andi' binè halal, tapè ternyata ghi' entar dâ' ka ma'siyat bi' rèng binè' sè haram è lowar. Atau sabhâligghâ, rèng binè' sè andi' lakè-lakè halal, bân ternyata ghi' ama'siyat. Terserah, imma naudzubillah, imma azina, imma ayom-ciyom, pelampel, bân samacemma ma'siyat kalabân sabiyasana lakè binè', imma entar ka zina, imma lo' sampè' entar ka zina. Walhasil, lakèna sè halal lo' bisa mameddhem dâ' ka matana dâri bhârâng haram. Dan jhughân binèna sè halal neng romana lo' bisa mameddhem dâ' ka matana untuk pagghun alerrek dâ' rèng binè' haram. Anèka mon lo' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal èsèksa kalabân pan-bârâmpan sèksa Èngghi, nèka coma nerrangaghi maqam. Nerrangaghi maqam. Maqam enga' nèka. Artèna bâdâ bhârâng kakanan sè nyaman, terro ètinggal. Tapè èntar dâ' ka kakanan sè lotto'. Berarti gendheng. Dâ' nèka jhughân orèng andi' lakè halal, ama'siyat bi' orèng lakè' laèn. Dâ' nèka jhughân orèng lakè' andi' binè halal neng romana, ama'siyat bi' orèng binè' laèn. Anèka padâ bi' gendheng, padâ bi' orèng cè' sakèng bâri' kakanan duwâ' tong ghi' buru massa' ghi' nyaman. Èngghi tong la lotto' ollè 3 arè, ollè 4 arè, sampè' bâdâ olang. Pas mèlè dâ' ka sè. Nèka sè maksod. Amma sèksana ghi' bânnya'. Nèka lo' èterrangaghi kabbhi. Èngghi. Ada. Èngghi. Ada keterangan, èngghi, tentang orèng mon sampè' azina, èngghi. Narakana bânnè palèng lèngkè'. Imma, meskipun bânnè palèng dâlem, nga-tengnga. Abâk jauh dari atas. Orèng azina. Èngghi. Para ulama adhâbuwâghi polè jhughân satengnga pan-bârâmpan riwayat, palèng sakonè' zina 7 arè. Naraka. 7 arè bârâmpa? Saarèna kènto' 360 taon. La kalè dhibi'. Nèka polè jhughân pan-bârâmpan èngghi. Nèka sè maksod. Wa fi lafdhin, bân sèttong lafal, "Fidha aqwamun ala ma'idatin 'alaiha lahmun mashwiyun ka ahsani ma ruwiya minal lahm." Ma ruwiya minal lahm. Sèttong lafal, laèn lafal nèka tamo sèttong carèta. Bân onèng-onèng, dhinèng Kanjeng Nabi panèka lèbât è sèttong pan-bârâmpan kaom. "Ala ma'idatin," atas bâddhâ. "'Alaiha lahmun mashwiyun." 'Alaiha, atas bâddhâ dhinèng dhâghing sè massa'. "Ka ahsani ma ruwiya minal lahm." Akadhi lebbi bhâghussa bhârâng sè èkatèla' bhârâng dâri dhâghing. "Wa idza haulahu jifun," bân onèng-onèng è sekitarra èngghi dhâghing dhinèng bhâthang. "Faja'alu yuqbiluna 'alal jiyafi," èngghi, atau jiyafun, "wa idza haulahu jiyafun," bân onèng-onèng èngghi, panèka sèttong kakanan sè nyaman, ghellâ' jiyafun dhinèng pan-bârâmpan bhâthang. "Faja'alu yuqbiluna 'alal jiyafi wa ya'kuluna minha wa yada'una al-lahm." Maka maso' pasèra orèng-orèng bânnya' panèka ngaddhep kabbhi attas pan-bârâmpan bhâthang, "ya'kuluna minha," halè ngakan kabbhi dâri bhâthang, "wa yada'una al-lahm," bân atinggal kabbhi dâ' ka dhâghing. Dhâddhi bâdâ dhâghing sè èbâddhâin, bâdâ tomangnga, bâdâ mangkong, misalnya bâdâ pèrèngnga, man-nyaman. È sèttong akalattaran neng bâbâ, neng tana, adâ' bâddhâna, bhâthang, bhâthang, bhâthang embe', bhâthang anèka, bhâthang tèkos, bhâthang. Ternyata abu'-rebbu' sè bhâthang nèka. Sementara dhâghing sè abâddhâ, sè nyaman, sè nè'mat, èdina'aghin kabbhi. Faqala, "Man ha'ula'i ya Jibril?" Maka adhâbu Nabi, "Panèka pasèra dhinèng ka'rowa orèng bânnya', eh Jibril?" Qala, adhâbu pasèra, malaikat Jibril, "Ha'ula'uz zunah." Dhinèng ka'rowa orèng bânnya', dhinèng panèka pan-bârâmpan orèng sè ahli zina. Naudzubillah. "Yuhilluna ma harramallahu 'alaihim wa yatrukuna ma ahallallahu lahum." Ngalalaghin kabbhi dâ' bhârâng sè ngarammaghin pasèra Allah Ta'ala attas orèng bânnya', orèng zina, orèng ahli zina. Bân atinggal kabbhi dâ' bhârâng sè ngalalaghin pasèra Allah Ta'ala lahum dâ' ahli zina. Ghânèka ghâmbhârân èkaandi' pangkaddhâ otabâ sèksana otabâ kajhubâ'ân orèng-orèng sè azina, atinggal rajâ sè halal, atinggal raka sè halal, entar dâ' ka orèng lakè' orèng binè' sè haram. Dhâddhi padâ bi' abu'-rebbu' bhâthang. Mon kèngèn, èngghi. Zina, èngghi, dhusa rajâ. Berarti dhusa rajâ. Salaèn lakar la èancam sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pan-bârâmpan okoman neng dhunnya lèbât Qur'an, èngghi. Bân ètampa'aghin bi' Pangèran okoman sè neng akhèrat lèbât parjhâlânan Isra Mi'raj Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana dhusa èkoca' dhusa rajâ sareng ulama, mon èterrangaghin kalabân sèksana neng dhunnya, kalabân sangsina neng dhunnya, kalabân ancaman bân laknat paghi' neng akhèrat. Termasuk zina. Kabira minal kabair. Bân zina, mungkin nèka maèlang dâ' ka terang mowa. Maèlang dâ' ka terang mowa. Bân maèlang dâ' barokana dhunnya. Dhâddhi orèng tarbis, orèng ahli zina tarbis. Orèng ahli zina polè jhughân mon lo' ghellem tèra'. Orèng mon ajhelling, salalu rot. Èngghi. Kecuali orèng sè èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân zina kènto' manabi orèng sè lakar enga' kènto' kadhâddhiyân. Artèna andi' lakè, andi' binè èkoca' muhsan. Nah, muhsan artèna orèng ghellâ' sè lakar la marè tao dâ' ka bhârâng halal, ghi' ghâgghâr ka bhârâng haram. Berarti korang ajar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal bhârâng halal, lakèna bân binèna sè halal, kèng malè ambu jâ'-ghâjâ'ân bi' orèng lakè' sè laèn, malè ambu yat-ma'siyadhân bi' orèng binè' sè laèn. Berarti, èngghi, berarti rajâ korang ajar mangkana, èngghi, napa, sèksana lebbi rajâ ètèmbhâng bi' sè lancèng bân sè paraban. Dhâddhi azina bâdâ duwâ', bâdâ azina kènto andi' binè, èlem kabâdâ'ân andi' binè, andi' lakè selingkuh, naudzubillah. Èngghi, bâdâ polè jhughân èlem kabâdâ'ân lancèng paraban. Ghi' lo' toman alakè, ghi' lo' toman abinè. Anojjhun, èngghi, marè andi' lakè, andi' binè, janda bân duda. Nèka muhsan jhughân. Dhâddhi lo' kodhu teppa' andi' lakè, lo' kodhu teppa' andi' binè. Bekas toman orèng andi' lakè pas ghi' azina, lakèna matè, janda pas ghi' azina, muhsan. Nèka muhsan nyamana. Nèka mon arjhâng, lo' osa bherri' aèng, haram bherri' aèng. Tinggal pamatè bhâi, kawudu bhâi aèng. Nèka ghairul muhtaram, az-zanil muhsan, kan. Orèng lo' abhâjâng, orèng azina muhsan. Sè azina muhsan, orèng sè azina teppa' andi' lakè sè halal, atau teppa' andi' binè sè halal, atau bekas andi' lakè halal. Lakèna matè, janda. Toman ngarassèn rèng lakè, toman andi' lakè sè halal, pas ghi' azina. Atabâ toman bekas andi' binè halal, binèna matè, pas ghi' azina. Ya, nèka dâ' nèka kodhu patè'è. Hukum syariat kodhu patè'è. Noro' hukum Islam, ya. Neng kènto lo' èterrapaghi. Neng Indonesia lo' dilaksanakan. Tapè nèka sè maksod. Dâlem mah bhendhem saparo. Neng kiri jhâlân. Bân berri'in bâto sè gung-tanggung. Lo' rajâ ghâllu, malè lo' ceppet matè. Lo' kènè' ghâllu, tako' abit sè matè. Gung-tanggung. Kodhu nambu' kabbhi, wajib nambu'. Ana'na mon lèbât kodhu nambu'. Ambu' kalabân tambu' patandhes. Mènangkèng coma tandhes, kabbhi wajib. Orèng sè lèbât è jhâlân kodhu nambu' kabbhi sampè' matè. Anèka ar-rajm. Oke. Amma mon ghi' paraban, ghi' lancèng azina, maka èpokol kalabân peccot atabâ kalabân papan korma atabâ kalabân perrèng, 100 kalè pokolan. 100 kalè pokolan, pas ètondhung dâri kampongnga, kodhu jhâu 81 kilo. Sataon lo' ollè ali-bâli sama sakalè. Sataon. Nèka mon lancèng paraban, lo' sampè' matè, kèng tokol 100 kalè. Oke, peccot 100 kalè. Bhender, saompamana nèka hukum, bânta hukum, pengeterapan hukum syariat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang lo' èterrapaghi, neng Indonesia pon èterrapaghi. Tapè kèng setiap bâdâ hukum sè lo' èlaksana'aghi, mesti bâdâ bhârâng sè bi' Pangèran èberri'in laèn sè lebbi rajâ. Baik, èngghi, samangkèn kènto neng Indonesia ada hukum rajam. Orang selingkuh dengan bebasnya, seumpama. Lakè' binè, naudzubillah, naudzubillah. Malah mantas na' potowan salamet, amin, ya rabbal alamin. Èngghi, selingkuh. Tapè kadang bi' Pangèran èberri'in bâlâ sè lebbi rajâ. Bhender lo' èpatè'è orèng azina, sè andi' lakè, sè andi' binè. Kèng kadang lebbiyan dâri patè'an apa? Caro'. Bahkan sè lo' azina kadang ta' noro' tapatè'è ghi, ana'na èpèra, ta' noro' kabbhi gara-gara selingkuh kan. Nèka sakèng sèttong bhâi èterrapaghi. Mungkin orèng sala bânnya' ambu, sèttong sè matè. Nèka mon bânta hukum Pangèran. Di hukum Pangèran ada kedengkian, ada kebenaran. Bân mon lo' èlakonè beresiko lebbi rajâ sèttong. Kèng kadang kaulâ bi' sampèyan lo' arassa. Lo' bâdâ conto, kan. Oke, orèng azina neng Indonesia èlarang bi' peraturan pemerintah untuk èpatè'è, untuk èlaksana'aghi hukum Islam, rajam dan semacam. Nèka la tanggung jawab pemerintah, kaulâ bi' sampèyan noro'-noro'. Oke, nèka tanggung jawab pemerintah. Kèng coma kadang di balik ka'dinto, boleh selalu. Oke. Hukum, setiap hukum Pangèran lo' ètoro', mesti bâdâ bâlâ sè lebbi rajâ. Oke, tokang selingkuh samangkèn bebas, berkeliaran man-ka'imman. Tapè dendam è antarana sè duwâ'. Kadang alèng ta' noro', kadang èpèra ta' noro', kadang mujahidin ta' noro', kadang matèn, kadang sakampong matè gara-gara selingkuh. Coba jâ sakèng pas sadhâjâna padâ taat kabbhi dâ' agama Islam. La wes la ya, naudzubillah, tarètan kakè ya, zina, zina, patèn, marè. Lakè' binè' patèn, marè. Penyakit èlang. Menerima kabbhi, lagi bi' Pangèran menerima kabbhi. Ya, sakèng èlaksana'aghi nerima, sè para sabbhâr, sè binè', insyaallah sabbhâr. Karena rè hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala mukmin kabbhi bân tarèma. Tapè samangkèn, nèka jhughân kabbhi. Orèng ngèco' kodhu kèco' tanang. Lo' èlaksana'aghi. Tapè ngèco' dâlem bab laèn, korupsi, adâ' kabbhi atal-talan kabbhi. Coma sèttong bhâi laksana'aghi. Barokah syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala sakèng laksana'aghi. Nah, nèka kaulâ bi' sampèyan, nèka hukum, dan nèka jhughân hukum nèka, mulai laksana'aghi. Mesti bâdâ bhârâng, kèng coma kadang lo' èghâressa bi' kaulâ bi' sampèyan. Mesti bâdâ bhârâng, bâlâ sè noro' bunte'. Hukum Pangèran mulai laksana'aghi, mesti bâdâ ruwet, musibah sè lebbi rajâ polè sè. Oke. Nèka sè maksod nèka, enga' dâ' ka pembahasan ka'dinto. Oke. Dhâddhi zina nèka ètampa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' parjhâlânan Isra bân Mi'raj sebagai keterangan bahwa zina dhusa rajâ, sè ollè laknat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, è lowar bân è dâlem, è dhunnya bân è akhèrat. Dan sebagian polè jhughân sè warid dâlem uquba atau sèksana orèng zina, paghi' neng padang mahsyar buru kabbhi. Dâri bâcangnga kamalon orèng sè azina. Dhâddhi èberri'in poro, èberri'in nana, èberri'in alèng-lènglè, sampè' orèng-orèng sè ahli ma'siyat laèn lo' kowat nyèngghâ kabbhi. Dhâri bhâjângnga kamalon orèng sè azikar. Oke. Mandhâr padâ salamet fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kosong bubuwân, abubu obâng, namong akad nèko abubu bhâreng. Neng masyarakat nèko ampon cè' bhâreng. Misalèpon saka'dinto, si fulan arèmo. Di tamoy ka'dinto mator ka tuan rumah. "Lè', ko' abubu tello rèsèng satos." "Yâ, èssèna. Ko' mellè ka'dinto." Tapè bhârengnga sè èbelli ka'dinto tadâ'. Kèng mellè secara akad. Ko' mellè bherrâs 100 kilo. Yâ, èssèna bherrâs 100. Kèng ko' tolèssaghi bherrâs 100 kilo. Namong bherrâs tadâ'. Kèng namong akad ka'dinto pèssèna sè nilai, sè nilai pèssèna bherrâs, kèng bherrâs sè ghi' tadâ'. Yâ, kosong nemmo rèmo. Èngghi, dhâddhi rèmo, orèng rèmo samangkèn ajhulu pèssè mon pèssèna. Èngghi. Kèng coma èokorraghi endâ' ka bhârâng. Èokorraghi endâ' bhârâng, terros bhârâng sè èobângè ka'dinto. Èto, adâ'. Terros lo' èkabelli bi' sahibul bait. Èngghi kèng la ètolès ka'dinto jhâ' sadhâjâ abubu bherrâs 100 kilo. Bherrâs èngghi tadâ'. 100 kilo. Lah, biyasana mangkèn mon arèmo kènto, kan lagghi' mon sèttong arèmo kan lagghi' kodhu nyerraghi yâ, sokor bherrâs 100 kilo. Èngghi. Lah, bherrâs 100 kilo sè samangkèn bi' sè bhâkal dâteng èto laèn apa enten? Mesti laèn. Nah, nèka. Dhâddhi mon la kala beresiko, bhârâng mon èpandhumaghi endâ' ka bhârâng laèn dan beresiko, beresiko abhidhâ'aghi nyatarana bhâjârân bân serra'an, nèka lo' èollèyaghi bi' syariat. Dhâddhi, misal kaulâ samangkèn abubu, dâ' ka sampèyan. Ko' abubu bherrâs sakintal. Arghâna 1 juta, saompamana. 1 juta, bhâjâr 1 juta. Lagghi' sampèyan andi' kawâjibhân nyerra, kan? Karna akad samangkèn bubuwân kèto padâ bi' akad otang. Ècatet bân èpangghi tong-sèttong mangkèn sè majâr bân sè, oke. Jadi, mon nyerra sampèyan lagghi', berarti nyerra kèya bubu dengan catatan 100 kilo. Sakilo. Èngghi. Lah nèka mon 100 kilo sè lagghi' bisa jadi modâ otabâ larangan, bân aresiko lo' padâ bi' sè samangkèn, padâ bi' otang nyerra lo', padâ bi' nyerra otang lo' saokoran. Lah, mungkin to kan akad otang kan. Secara adat bân secara istilah bânnya' bi' ulama hokom padâ bi' otang. Andi' otang. Dhâddhi berarti panèka berarti otang sè èpandhumaghi padâ nèka. Otang sè èpandhumaghi dâ' ka bhârâng, bhârâng tadâ' kan bânnya' nèka samangkèn. Engko' otang pèssè èpandhumaghi dâ' ka emmas, èpandhumaghi dâ' Honda, èpandhumaghi dâ' ka kulkas, èpandhumaghi dâ' kulkas tadâ'. Yâ, coma lagghi' beresiko, lagghi' santai serrèn, kadhâng ghi' bisa larangan, bisa bersih oleh bâdâ. Anèka berarti èngghi. Padâ bi' otang èbâjâr lebbi, kèng coma ahèla dâ' ka. Jadi bagus napa? Sampèyan la kala neggu' pèssè 1 juta. 1 juta la karèmoaghi, nah. Mèghi entar ka bherrâs, entar tello racèn, napa kabbhi bâdâ. La tolès 100.000, 100.000, 1 juta, 1 juta, 10 juta, 10 juta. Langkung pèssè. Nèka èngghi parlona nèka, kan? Èngghi parlona nèka dhâghâng, parlona polè jhughân bâdâna. Kan lagghi' bisa jadi bengkak gitu. Manabi bherrâs bâdâ, kan? Istilahipun akadhi orèng mitra. Kok mellè bherrâs, Bu? 10 kilo. Oh, lho, napa? Pas akad neng tempat, engko' mellè bherrâs kala bâdâ. Atau tello racèn kala bâdâ. Pas akad tempat, wah, bâgi. Lho, napa? Nah, tiba-tiba bhârâng. Nèka resiko polana bhârâng tadâ'. Lah, sana bhârâng tadâ' kènto berarti curiga, hèla pas. Hèla untuk membengkakkan nominal. Sakèng bhârâng bâdâ berarti akad jelas. Lagghi' tello racèn bâgi. Lagghi' napa anu polè, tello racèn, iyâ, kodhu mellè tello racèn engko' yâ. Apa napa? Lagghi' mon la sèttonga nyerra, teppa' giliran la ollè sataon, abu arèmo, sèttonga. Bâng lambâ' tello racèn, iyâ ayo akad tello racèn. La jhâ' mendheng arghâ samangkèn, sè pentèng tello racèn. Bâng tello racèn, iyâ tello racèn satèya ta' arghâna satèya, iyâ bellè tang andi' kan. Kodhu nyèpaghi. Berarti bâdâ bhârâng. Nèka polana akad atas bhârâng sè tadâ'. Berarti en-maenan, sè en-maenan kènto ghi' ngèhèla. Oke. Cukup. Oke. اللهم صل على محمد.